Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê rûmetdarî. Dersa ma dewam kena. Yewna panc çekuyê ma estê, ma biewnê. Kirmanckî û îngilizkî. Serkewtiş. Success. Sernuşte. Title or headline. Weçînayîş. Election. Xêx. Mad. Engure. Grape. Nika ma nê panc çekuyan mîyanê cumleyan de bişuxulnê. Çekuya ma ya verêne serkewtiş. Ma biewnê. Jîyatî merdimî rê serkewtiş ana. Îngilizkî. Diligence brings success to a person. Çekuya ma ya dideyîne sernuşte. Ma biewnê. Sernuşteyê nî kitabî zaf derg o. Îngilizkî. The title of this book is too long. Çekuya ma ya hîrêyine weçînayîş. Ma biewnê. Weçînayîşî elemananê demokrasî ra yew ê. Îngilizkî. Elections are one of the elements of democracy. Çekuya ma ya çarînî xêx. Ma biewnê. Zamayê mi xêx bîyo. Îngilizkî. My brother-in-law went mad. Çekuya ma ya peyêne engure. Ma biewnê. Awa engure şekerê gonî rê baş yena. Îngilizkî. Grape juice is good for blood sugar. Temaşevanê ma yê qedirgiranî, dersa ma qedîyaye. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.